Banjir kembali merendam rumah penduduk di kota Solo, Jawa Tengah Sabtu malam. Banjir disebabkan hujan deras yang mengguyur kota Bengawan sejak Sabtu sore. Hujan lebat yang disertai petir juga menggenangi jalan utama seperti Jalan Slamet Riyadi, kawasan Manahan, dan kecamatan Pasar Kliwon. Air setinggi 30 cm membuat mobil dan sepeda motor yang melintas terjebak banjir. Banjir mendadak ini bukan dari luapan Bengawan Solo, namun banjir disebabkan karena saluran drainase yang buruk. Hingga kini banjir masih menggenangi rumah dan badan jalan.